الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kwezi watukufu ikao ngamdungao ye audio inu, tsidje live, hari msasani zisasa za mbepvoni, na mwomba Mwenyezi Mungu mke miongoni mwa wandru wa mbepvoni, insha Allah. Na ujibu ye masala ya wananyasi ikao ngona haja warambuwe o Uislamu, e namna welezao huhusu ye masala ya wanawashe wajidhihirishao harumwa ze réseaux sociaux, eka ze TikTok, eka Facebook, ala kulli hal. Tsiuziswa le swala linu, taban, elo wadhwi harumwa ye Qur'ani, ndo ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwambia Mtrume swallallahu alaihi wasallam yaambiye, قل لبناتك, hambiye wandru washe wahaho, no wana wahaho, ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Yaani wajistiri. Fu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waye huoneso ka ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Iyo haushashuka kwashili warambulihaniha, haizo watsiudhi o wanadamu. Idhan, masala ngiyo wadhwi hauka Qur'ani ipvenuwa wazi wazi uka Mtrume hambiwa uka yambiye wandru washe wahahe, no wana wahahe, wanawashe, halafu kadja kaza Mwenyezi Mungu washe wahahe kaza ka ونساء المؤمنين. Nano wandru washe waho Waislamu kamili. Wamfanye, wajistiri, wajihifadhwi. Ye Qur'ani, mahala mndru adjina tsina ngiyaneso kaya, لا تقربوا الزنا, mtsikurubiye namna ya ufanya zina. Idhan, hena ndrongoo ikao ngayidjo pveha, ike sababu yisite shahawa ola muumini ikao tsi mndru wahahe. Hakika ze ndrongoo zinu Uislamu ngaziharazao haku haku, hauka Uislamu utukuza mwanamshe haku haku, utukuza Muislamu, na pvanu ngebidi sisi Waislamu, ndo rambo ka sisi hama ndo wandru wadjina. Mani namna Mwenyezi Mungu hamwambia Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yambiye wandru washe wahahe, wambiye uka wandru washe wahaho wontsi hama ndo wandru washe wadjina. Idhan, kadhalika, wanawashe wa Kiislamu, mndru ikao ngudjinasibisha Uislamu, ngandzo yadodjuwe kima yahahe, yadjuwe valeur yahahe, yadjuwe hishima yahahe, ka yeye tsi hama ndo wandru wadjina. Yapvo kedjaka hene wadjo ufanya wazungu, hau wala makafiri, apvo ngasudjo djuwa rifanye. Idhan mimi ngamoneso kaya, hakika, ho mdjipvenuo, le pambo la mndru, harumwa ze réseaux sociaux zinu, harumwa wanawashe, na makalima, na uheza, na uzina, ketsi ahsan, ye ahsan ndo ujihifadhwi zaidi, hauka Mwenyezi Mungu haonesa ndrongoo kaya, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, wakaye omalahoni. Ça veut dire, watsiudhi wandru, pvondze, haswa nde zombo zinu za zira pvasa zinu za mapvo mndru nge ho ndziani. Bal ngaziko haraka swafi hoparisiwa, harumwa ze ndrongoo zikao Mwenyezi Mungu nguziharazo, harumwa mujitamaa, ili ufisadifu utsidhihiri. Yadjuka ndjema, mwanadamu, eka ye ngwandzo yonehe, yaonese sha ndele pambo lahahe, yaonese mndru wahahe, yaruhusiwa yamonese. Eka mndru ko zina zinu fukoni yo tsi haramu, o zinu fukoni ndawe ni mndru wahaho, hena mchezo wandzo ka ufanye, sha ndawe ni mndru wahaho fukoni watsike mdjo zidjuwa. Sho wandru wadjina, za barindi ni wewe bo mwanadamu, utsuwandza udjiblige, wandru piya watsu utamani. Yaani, le suala lilo ngilo dziro swafi. Haukaya, eka ndo wandza ritsangale kifalsafa, za barindi ni wewe ndo wadjidhihirishe ze nguo zahaho, le pambo lahaho wandru wawone. Ha hindri. Ha makusudio ya hindri we bo mwanadamu yoko ya parisa. So si ndo ka pvo ngo sababisho, hata ula djo kandza kane imani yadjiziye, mwiso wadja ndjia harumwa e vie privée ya wandru. Idhan, zo randzo rambe pvanu naswihi, wandru ware Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangalie ka henye inde dunia ya mwiso, na re Mwenyezi Mungu harumwa le suala linu, wandru wadjihifadhwi, o wanawashe, nidjo shema naswaha inu, tsidjo omba mndru asihe usiu, sha zinu naswaha, akao sisi wasi raka dja, kartsi maasumi, sha ngarombo Mwenyezi Mungu, heze dua zaho wema, wadjo korishila pvanu, wadjo romba Mwenyezi Mungu pvatsu, Mungu aridjalie ke miongoni mwa wandru wadjo hifadhwiha, haizo tsidjo omba hena mndru kao hakana fikira yo fanya ndrongoo hama nda zinu. Hau ulo na ndrongoo yaka andzo afanye ndrongoo hama nda zinu, yado tawa djikurubishe, harumwa eza kheri, yado djikutaza ne mafitina yahe dunia. Eka ngwandzo usome Qur'ani, wandru wadjibiwe no, ndo some mndru wahaho, eka ngwandzo heze makaswida, djitwalize, eka mndru wahaho hadjadje, yadje udjo muhezize. Eka kusina mndrume, womba Mwenyezi Mungu, womba mndrume wa halali. Ikawa mndrume woyi ngudjo djibiwa ne sauti yahaho. Ndo ufanye zo ufanyao, harumwa ye mndrume, sha tsi ndo ka hena mwanadamu atsuwona, ra kafiri, ra muislamu. Hususwani yaani mwanamshe muislamu, amlo kangi harumwa ze réseaux sociaux ngudjipvenuo le pambo lahahe. Hakika, yo ndrongoo kao nge hozao haku, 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 haku. Wewe mtukufu rahana wandru wala. Dangalia tarambilo kartsi halali. Holo la wandru wa manda wala. Haizo, ntsuandza nilete haku, amandzo nonese pvado yo kaya. Ketsi halali yadjoka ndjema ndo ka mwanamshe muislamu yadodjiepvusha ne mafitina. Wassalamu alaikum. Kangapvo swali ngadjo rirenga kawasta.